Eestis on sisearhitektuuri õpetatud juba 80 aastat ning seda järjepidevust pole murdnud ei teine maailmasõda ega Nõukogude okupatsioon. Eesti Kunstiakadeemia galeriis avatud näitus võtab kokku 80 aastat sisearhitektuuri õpet alates 1930. Aastate lõpust kuni tänapäevani. Kõige vanemate tudengitööde hulgas on näiteks 1943. Aastal lõpetanud Olga Maasiku kompositsioonid ja kavandid ning kõige uuemate tööde seas on praeguste tudengite teosed. Kuraatori enda lemmikajajärk on 1970. Aastad, mida iseloomustab maitsekas vormitunnetus, värvide lembus ja julgus. Näiteks tolla ajal õppinud Urmas Hallingul oli julgust suurelt mõelda ning ta kavandas Ameerikasse suurde kanjonisse autoturistide hotelli. Grand Canyoni nimelise mäestiku avastas ta enda jaoks siis National Geographicust, et üks väheseid numbreid, mis talle siis kohale jõudis ja sealt ta siis selle inspiratsiooni sai. Ses mõttes kuidagi need ajastu nõuded ja ametlik retoorika ja see, kuidas, mida inimesed tegelikult teha tahtsid, paistis ka toona tudengitöödes välja, et vähem loomulikult nendes teostes, mida päriselt tehti, aga just nendes ideeprojektides küll.